Les poésies de Do, un regard sur la vie, de Patricia Olini et Pierre Davy. C'est en duo, mais sur une seule note, que nous sommes heureux et fiers d'offrir à vos yeux et à votre imagination l'univers de Do. Ce recueil de pensées et de poésie, nous avons l'immense plaisir de le dédier à nos mamans, Michel et André. De plus, un merci spécial à Nathalie Nogrette pour sa participation en fan de correctrice. L'amour, c'est comme le kérosène. Il faut en avoir suffisamment pour être en mesure de franchir le sommet des épreuves. Une enfance brisée. Un jour, tout a basculé. Des inconnus sont venus me réclamer. Ma vie de famille tant rêvée venait subitement d'exploser. Dans ce centre, j'étais perdu, sans mes repères dans ce monde tordu. On a peuplé mon enfance d'un lourd chagrin intense. J'aurais préféré ne pas naître, mais plutôt disparaître. Le mal m'a empêché de respirer, envahi par ces cris étouffés. Seul dans le silence, je ressentais ton absence. Mon cœur, tu l'as saigné quand tu m'as abandonné. J'espérais que tu viendrais me chercher, mais tu préférais consommer ma vie, ce cadeau empoisonné par manque d'amour et de pitié. Je désirais seulement être aimé, avoir des parents attentionnés. Grandir seul, sans père ni mère, ce fut pour moi l'enfer sur terre. Pour oublier mes peines, j'ai pensé m'ouvrir les veines. J'ai hurlé, hurlé et hurlé, dans l'espoir d'être écouté. Aujourd'hui, tu voudrais être pardonné. J'ai trop de choses à te reprocher. Incapable de m'exprimer, je ferme les yeux pour ne pas pleurer. Des blessures non cicatrisées resteront à moi à tout jamais gravées. Trop rapidement, j'ai vieilli. Je suis un pauvre enfant de la dépression. L'abandon. Tu étais mon humain, moi ton loyal chien. Pourtant tu m'as abandonné sans même te retourner. À travers les barreaux de ce vieil enclos, j'espérais ton retour. Mon cœur devient trop lourd. Depuis maintenant 2 ans que je pleure silencieusement. Je t'en supplie, reviens me chercher. Je suis prêt à te pardonner. Les jours sont si longs. Dans cette niche, je me morfonds. Personne ne veut m'adopter. Je me sens seul et déprimé. J'ai si peur, mon corps est sans chaleur. Le plancher est froid, j'ai tant besoin de toi. Je repense à nos balades en voiture, à nos jeux en pleine nature, à tes caresses et à tes gâteries. J'étais ton fidèle ami. Mon rêve de te retrouver vient de se terminer. Ma vie est finie, c'est l'heure de l'euthanasie. Le bonheur n'est pas une source où aller puiser, mais bien un puits à creuser. Si un jour la misère vient à vous épouser, dans ce cas, n'hésitez nullement à demander le divorce. Le racisme. Tu es noir, je suis blanc. Nous ne sommes que des enfants. Pourtant, la société a décidé de nous diviser. Citoyens ou immigrants, nous ne sommes pas si différents. Si le racisme pouvait cesser d'exister, pour que nous puissions enfin évoluer. Marchons main dans la main, comportons-nous comme des humains, enseignons à ceux qui nous jugent que l'amour est le seul refuge. Restons unis, éloignons-nous de ces cris, arrêtons de nous faire la guerre, agissons comme des frères. Nous sommes tous égaux, peu importe la couleur de notre peau, les erreurs du passé devraient être sans faute disséminées. Au lieu des injures, apprenons de leur culture, qu'on soit grand ou petit, peu importe le pays. Quel que soit le continent, trop de souffrance jusqu'à maintenant. Hissons le drapeau blanc, symbole de la paix en guise d'accueil et de respect. Nuit de pleine lune et déploiement de plumes, un oiseau aux couleurs d'encre visionne le monde, de ses yeux de cendre. Bien mince, la distance qui nous sépare lorsque sur le visage de Dame Lune viennent se marier nos regards. L'anorexie. Mon poids, mon corps, je me dirige vers la mort. Toi qui contrôles ma vie, puissante anorexie, cette souffrance intérieure qui attise mes peurs, cette graisse, je la vois, je suis la seule qui l'aperçoit. Me nourrir ou bien mourir, de toute évidence je dois choisir. L'espoir d'un meilleur lendemain, mon sort est entre mes mains. Ce trouble alimentaire, à l'échelle planétaire, cette vie de maigrir est en train de me détruire. Mes os sont en évidence de la pure négligence. Grossir est mon obsession. Je plonge vers la dépression. Cette maladie a le contrôle sur ma vie.
Mon corps est faible et amaigri. J'ai besoin d'aide pour m'en sortir de ce combat à n'en plus finir. Nomades sont mes réflexions. Traversant la route du net, celles-ci viennent camper sur les terres de votre imagination. La timidité. Je n'ose chanter. Je n'arrive point à m'exprimer. Mon cœur est percé par cette vilaine timidité. Parfois j'ai si peur du monde extérieur, au bord du gouffre je suis à bout de souffle. Ce fardeau bien lourd que je traîne tous les jours, j'aspire à une vie normale sans rien de colossal. Depuis trop longtemps je pleure silencieusement, résonne l'écho de mes mots qui parfois sonnent faux. Comme un pétale fragile, maladroitement je vacille. Incapable d'endurer cela, je noie mon chagrin dans la tequila. Seuls les fous ne changent pas d'idée, voilà donc pourquoi certains hommes sont encore fous de leurs femmes. L'anxiété. Ébranlé par la peur, comme un animal ivre de terreur, l'angoisse habite ma vie, elle se déchaîne et me poursuit. Frissonnant d'effroi, la zénitude est derrière moi, abattu par cette tempête, incapable de détourner la tête. Je rêve d'une nuit sans songe, sans cette anxiété qui me ronge, accablé et agité, impossible de me reposer. La crainte du lendemain, l'incertitude de mon destin. Mon pouls accélère, je ne peux rien y faire. Tout mon être bascule comme une horloge et ses pendules. Attristé par l'incompréhension, mon univers est sous tension. Je souhaite retrouver la paix d'esprit, de la quiétude pour mon cœur meurtri, dans l'éternel passage sans pluie et sans nuages. Nombreux sont ceux qui croquent à belles dents dans la vie, et d'autres qui se font dévorer par celle-ci. La colère. Au cœur de la tempête, bourdonnent ces bruits dans ma tête. Ce n'est guère un refuge, mais plutôt du grabuge. Je veux réécrire ma vie, redessiner mon âme endurcie. Cette haine, je la ressens. Elle est à double tranchant. La colère s'empare de moi, me causant bien des émois. Difficile à contrôler, je hurle de décompresser. Impossible de me taire, je perds tous mes repères. La calmie n'existe pas, c'est un long et pénible combat. Je dois exprimer ma rage, sortir de cette cage. Tel est mon désir avant de dépérir. Mon esprit est saccagé à force d'être usé. Le temps me désagrège, il m'enfonce dans ce piège. Elle est la dévoreuse de lumière, le baiser du serpent, l'origine de nos peurs. Mais elle est aussi la berceuse de nos rêves, la douce voix, la chasseuse qui nous délivre conseil, elle est la nuit. La joie de vivre. Aimons la vie, le cœur plein d'envie, la joie de vivre l'autre bord de la rive. Chaud et le vent, savourons ce moment, redonnons des mélodies pour chasser l'ennui. Le chant des grives, le feu en nous se ravive. Toi, petit bonheur, acclamons-le avec honneur. Triomphons dans l'amour sans rien demander en retour, la plus belle des richesses qui soit, et sans restriction ni loi. Ces matins flamboyants où brille le soleil ardent, chaque jour est précieux, apprécions-le de notre mieux. Affichons notre sourire, tentons de découvrir les beautés cachées de cette tumultueuse épopée. Laisse tes larmes nous parler, ton cœur qui saigne, nous faire connaître tes noires pensées. Certains chagrins au cœur d'un papier mouchoir s'éteignent, alors que d'autres, sur la plaine d'une feuille de papier, s'imprègnent. Un amour interdit. L'adultère a commencé à petits pas, lorsque je me suis retrouvé dans tes bras. De ce premier baiser, mon cœur s'est emballé. Se retrouver en cachette, sans flûte ni trompette, dans cette chambre d'hôtel est né cet amour fusionnel. Au fil du temps, aimons-nous comme des amants. À l'aube de ma vie, je t'offre cette douce folie. Cette chaleur qui m'envahit quand je me retrouve nu dans mon lit, c'est si bon et si fort que j'en oublie mes remords. Je rêve de toi la nuit, de ces jeux interdits, ces moments passionnés et de nos lèvres enflammées. Imbibé de larmes, loin de toi je perds mes armes. Aveuglé par l'envie, je te désire à l'infini. Dommage que nous devions nous cacher pour pouvoir s'enlacer. Tu as remis de la joie dans mon cœur en me couvrant de pur bonheur. La patience n'est pas une terre que l'on peut indéfiniment piétiner. Le politicien et la rosée ne font qu'un. Tous deux aiment progresser et perler sous les feux, mais lorsque l'atmosphère se met à chauffer, ceux-ci préfèrent s'évaporer. Alzheimer. Mon passé n'est plus là. Mes souvenirs volent en éclats. Le meilleur de moi est parti. Je perds le contrôle de ma vie. Seul et perdu, mon visage je ne le reconnais plus.
Si un jour j'oublie ton nom, à l'avance je te demande pardon. Sois patient avec moi, j'ai tant besoin de toi. À la recherche de mes mots, ma mémoire me fait défaut. C'est la pagaille dans ma tête, aussi puissante qu'une tempête. Rassure-moi et tiens-moi la main. Sois présent aujourd'hui et demain. Parfois j'oublie le temps et tous les précieux moments. Moi qui avais un QI élevé, dans mon cerveau le vide s'est installé. Si j'accorde mal les couleurs, aide-moi à me vêtir. Si j'inverse les ustensiles, aide-moi à me nourrir. Lorsque mon regard ne répondra pas, guide-moi comme un soldat. Suis-je en train de perdre la raison, ou bien est-ce une illusion? C'est la mort dans mes yeux. Je suis triste et malheureux. Chaque sombre événement a son contraire. Tout comme la guerre qui a sa paix, la nuit qui a son jour, la blessure qui a sa guérison, l'enfer qui a son ciel, chaque problème a sa solution. La solitude. Mon cerveau est en errance. Je me morphose en silence. Noyé dans mes pensées, ma seule envie est de pleurer. J'espère fuir cette réalité qui ne cesse de m'empoisonner. La douleur psychologique engendre ma rage. Elle défie voracement mon courage. Ce trou noir où vit mon âme, incapable de retrouver cette flamme. Mon parcours sombre et orageux s'est avéré mort et silencieux. Absorbé par cette prison, mon cœur déborde d'émotions. Les pleurs du matin deviennent alors mon quotidien. L'ennui, mon pire ennemi, où se terre ma vie, imbibé de cette souffrance indignée par trop d'indifférence. Incapable de puiser dans ma volonté pour sortir de ce merdier, emporté par les débris du passé au fond du gouffre, je suis désespéré. Le soleil est incertain, je ne connais pas demain. Mon regard est suppliant, j'implore le Tout-Puissant. Sur les eaux de l'inconscience, vagues de jolis signes, alors qu'au sein de l'existence prolifèrent les signes. Dans l'abysse des yeux, jusqu'à la cime des cieux, les étendues de la mer, jusqu'aux écailles de la terre. Le mal de vivre. Mon âme se perd, je côtoie l'enfer. Je rêve d'une paix intérieure, d'amour et de bonheur. Ce vif silence, accablé par cette méfiance, ravagé et brisé, mon esprit est troublé. J'aimerais mourir pour ne pas souffrir. Ma douleur est immense, mon cœur est en errance. Ébranlé par ces sanglots, je demeure muette et sans mots. J'aimerais t'expliquer, mais tu préfères m'ignorer. Ton indifférence me fait mal, et à la puissance d'un choc pagaille. Je ne veux ni fuir ni me sauver. Alors je t'en supplie, arrête de hurler. Assombri par ces délires et ces innombrables soupirs, je me sens étouffé, à force de trop t'aimer. Je veux retrouver cette lueur pour effacer mes peurs, pouvoir avancer pour mieux cheminer. Je suis comme un animal sauvage qui traîne avec lui sa rage, qui est prêt à exploser à la moindre contrariété. Entendez-vous mes peines avant que ma mort ne survienne? Entendez-vous mes cris enfouis dans la nuit? J'ai envie de crier au monde entier. Pourrais-je à nouveau voir grandir mes fleurs, effacer ma souffrance et rayer ma douleur? La mémoire est similaire à un bouquin, et ses choirs sont signés, et celle-ci perdra en un rien de temps la page de son histoire. Le soir où tu m'as volé, loin à l'écart, au beau milieu de nulle part, avec rudesse, tu m'as violé, pour ensuite m'abandonner. Je me suis réveillé nu, allongé au bout de cette nuit, souffrant en silence, sans vêtements et sans défense. Toi, mon fidèle ami, tu es devenu mon pire ennemi. Ce soir-là, je suis tombé dans ton piège avec naïveté. Une fois de trop, tu as commis ce geste bestiaux, trahissant ainsi ma confiance en profitant de mon innocence. Je t'implorais en te disant « Arrête, ça suffit !» Ignorant mes propos, ta colère a surgi. Avec tes mains moites, tu m'étranglais si fort, sans même aucune hésitation et sans remords. Couvrant mon corps d'échymose, en utilisant d'horribles choses, j'ai enduré le pire des calvaires lors de cette sombre soirée d'hiver. Tes gestes resteront gravés dans ma mémoire. Impossible pour moi de ne pas t'en vouloir. De nombreux cauchemars hantent mes nuits, cette vision d'horreur qui constamment me poursuit. Mon amour pour toi est demeuré lettre morte.
Voilà pourquoi, derrière moi, j'ai refermé la porte. Cancer du sein. Seul dans le noir, rongé par le désespoir, ton sourire s'est égaré. Incapable de le retrouver, il s'est infiltré dans ton corps. Sans avertissement et sans remords, tu as maintenant un combat à mener. Ce cancer va te transformer. Le résultat de la mammographie a eu un terrible impact sur ta vie. Tu espérais un résultat négatif, mais il s'est avéré positif. Tes seins ont dû être retirés. La chimio n'a pas fonctionné. Tu as perdu ta féminité, impossible pour toi de te regarder. Isolé dans l'incertitude, les yeux noyés dans l'inquiétude, n'oublie pas que tes amis te soutiennent. Ils tentent d'essuyer tes peines. Plongé dans cette brume avec ce sentiment d'amertume, ne perds surtout pas espoir. Disparaîtra avec le temps cette affreuse bête noire. L'œil de la nuit et ses lances, aux nuances de givre, percutent mon cœur qui salive, les plus ténébreuses mélodies. Mon papa, mon héros, mon papa, c'est lui qui a guidé mes premiers pas. À travers ce poème, j'aimerais te dire à quel point je t'aime. Dans mes souvenirs d'enfant, tu étais mon idole, mon géant. Grâce à toi, je suis qui je suis, ta princesse qui a grandi. Cette volonté, tu me l'as donnée. Depuis toutes ces années, j'ai toujours voulu te ressembler. Tu étais le miroir de mes repères. J'ai été si fier de toi, mon père. Cela fait exactement 25 ans aujourd'hui que ta flamme s'est envolée pour le paradis. J'écris ces mots en ton honneur, profondément avec mon cœur. À tout jamais dans mes pensées, dans ma mémoire, tu y resteras gravé. J'aimerais tant que tu sois encore là, que tu me rassures en me serrant dans tes bras. Devoir partir dans la douleur fut pour moi un grand malheur. Je sais que je t'en ai fait baver avec mes crises d'adolescence injustifiées. Tu brillerais par ta générosité, toi mon modèle bien-aimé. Bon matin le jour, où étais-tu passé cette nuit? Tandis que mes rêves troubadours pataugeaient dans une mare de suie. L'espoir. Si aujourd'hui rien ne va, sois patiente et un jour tu verras. Empêche d'exister tous ces sanglots qui par usure étranglent tes mots. Laisse mourir les souvenirs du passé, tu n'es plus cet animal blessé. Si ton cœur est imbibé de chagrin, offre-lui la semence pour un meilleur lendemain. Utilise tes larmes, pas comme une faiblesse, mais plutôt comme une arme. Empiffre-toi de joie et de bonheur, en laissant fondre tes pleurs. Ce combat, tu vas le gagner. Tu es la guerrière de cette épopée. Écoute le gazouillis des mésanges, la beauté des couleurs qui se mélangent. Porte ta vie ailleurs, vers un monde meilleur. Ne sois pas cette fleur qui va mourir, mais plutôt celle qui va fleurir. Je sais que ton esprit est ravagé, mais donne-lui la chance d'être aimé. Au-dessus de toi plane l'auréole de la gloire, qui vaincra tes sombres idées noires. Lorsque l'aube décidera de se montrer, tu verras à nouveau le soleil briller. Laisse tomber l'horloge du temps et profite du moment présent. Nul n'est à l'abri des mensonges. La vérité se terre parfois entre deux syllabes. La perte d'un animal. Toi, mon fidèle compagnon, avec tes yeux marrons, avec beaucoup d'émotion, je te demande pardon. J'aurais voulu te garder pour l'éternité, mais tu étais trop âgé. Depuis, je ne cesse de pleurer. Tu as laissé tes empreintes sur mon cœur. J'arrive encore à sentir ton odeur. J'aimais tant te dorloter. Ta chaleur va me manquer. Tu as réclamé des caresses. J'ai flatté ton museau avec tendresse. À ton oreille, j'ai murmuré les mots justes et appropriés. Lorsque la dame, en sarrau blanc, a injecté ton tranquillisant, je t'ai dit au revoir, mon copain, avec un immense chagrin. Tu m'as regardé une dernière fois, en déposant ta patte sur moi. Maintenant, tu es libéré de tes crises d'arthrose répétées. Tu es au paradis des chiens, parmi retrouver les tiens. Toi, mon meilleur ami, je vais t'aimer à l'infini.
Le temps me suicide, le silence me trucide, depuis que ton sourire n'est que poussière de souvenirs. La perte d'un enfant, depuis que tu es parti, jour et nuit je pleure ma vie. Mon petit ange s'est envolé, je suis triste et accablé. J'aurais aimé que tu puisses guérir, avoir la chance de te voir grandir. Je t'avais promis de te faire exister, mais ta vie sur terre fut de courte durée. Tu as été un symbole de ténacité, tu t'es battu avec voracité, mais le cancer a finalement eu gain sur cette maladie sans fin. Mon cœur saigne de désespoir dans cette sombre réalité exécutoire. Depuis, je suis sur une mauvaise pente, continuellement plongé dans la tourmente. J'entends encore ta petite voix qui me dit « Maman, protège-moi ». Malheureusement, ma mission a échoué. Impuissante et incapable de te protéger, la leucémie a rongé ton sang. Tu étais sans défense, toi mon enfant. Ton heure était venue, tu n'as donc pas survécu. Pour me consoler, je m'imaginerai que tu es une étoile dans le firmament qui brille avec tes yeux de diamant. Lorsque le poète est de tristesse, ses yeux larmoient une sève noire, ou sur le papier, elle vient s'assécher, vous donnant ainsi le plus beau des textes. Mon amour, ton sourire habille mes journées, je te dédicace ce poème avec mes doigts de fée. En traversant mon armure, tu as réussi à penser mes blessures. De toi, j'en ai rêvé, dès le premier jour où tu m'as embrassé. Tu es le soleil de mon destin, le phare qui éclaire mon chemin. Mon attirance pour toi est sans fin. Avançons doucement, main dans la main. Tu es l'arc-en-ciel qui chasse la pluie. Avec toi, mon avenir est tracé jusqu'à l'infini. Lorsque tu as daigné me sourire, j'ai voulu immédiatement te dire « Deviens mon chevalier servant, aujourd'hui et jusqu'à la fin des temps. » Amoureuse et endiablée, une douce folie obsède mes pensées. J'adore me mirer, mais dans ton regard bleu azur, il est si profond et si pur. Lors de nos nuits d'ivresse, je serai la plus douce des maîtresses. De tes mains enrobées de douceur, tu me procureras un réel bonheur. J'appuierai ta plume dans les jours les plus sombres. Je ferai tout pour te sortir de l'ombre. Je veux m'enivrer de ton amour, aujourd'hui, demain et pour toujours. Sur une mer bleutée, vogue un cercle doré, qui doucement réchauffe l'univers de l'éternité. La schizophrénie, les morts dans le placard, ces visions attisent mon regard. Je manque d'air, j'ai perdu tous mes repères. Prisonnier de cette folie, nul n'est à l'abri. Si fortes sont ces voix qui se déchaînent en moi, dans ce monde d'enfer, j'apprivoise peu à peu Lucifer. Mes délires secoués, la schizophrénie m'a rattrapé. Cette agressivité, je tente de la contrôler. Je suis ce folle aliéné qu'on vient de tranquilliser. J'ai élu domicile dans ce funeste asile. Des personnes contentionnées qui ne cessent de crier. Peu à peu je meurs sur l'aurore de la vie. Je verse des pleurs, on m'injecte des tranquillisants. Je voudrais que tout redevienne comme avant. C'est flou dans ma tête. Mon ami imaginaire fait le trouble fait, bouillant en moi angoisse et peur d'apercevoir ces visions d'horreur. Les tragiques rivières coulant en ma boîte crânienne puisent leur source à la terre, couleur d'ébène. L'itinérance. Ma femme m'a quitté. Mon employeur m'a subitement congédié. Je suis un homme perdu qui vit désormais dans la rue. Les bottes trouées, tellement usées. Les ampoules sous les pieds. J'arrive à peine à me déplacer. Parfois, j'ai si faim. Je voudrais qu'un bout de pain. Blessé dans l'âme et assoiffé, je préfère m'évader et me saouler. Il est facile de me juger. Vous n'êtes pas dans mes souliers. J'ai pourtant tenté de me soigner
Mal outillé, la dépression a vite fait de me rattraper. J'ai élu domicile sur un vieux banc, derrière un arbre à l'abri du vent. Je me couvre de carton, minutieusement jusqu'au menton. Ces nuits d'hiver qui sont sans pitié, ma seule richesse, cette vieille couverture rafistolée. Personne pour me tendre la main. Je les trouve parfois égocentriques, ces humains. Dégoûtés, offusqués, ces personnes préfèrent me repousser. Voici un court résumé de ma triste vie. La malheureuse histoire d'un sans-abri. C'est à force de courir après le temps que l'on vient par s'enfarger dans les secondes. L'homosexualité. Je ne peux m'afficher. La peur d'être jugé conservant ce secret en moi avec tant d'émoi. J'aimerais me couvrir de tendresse vers d'autres nuits d'ivresse. Mes parents se font juges, nous sommes en plein déluge. Loin de toi, mon bien-aimé, je suis en manque de tes baisers. Ce n'est guère de ma faute, pourquoi ce sentiment de honte? Comment m'exprimer sans jamais être renié? Mes parents et leurs valeurs prétendent vouloir mon bonheur. Mon corps est si froid, je te voudrais près de moi, peu à peu mon esprit se perd, s'infuse en moi tant de colère. Toi, mon grand amour, je dois mettre fin à notre parcours. Épouser cette femme sophistiquée, ma compagne des dernières années. Je préfère taire qui je suis, cheminer vers une autre vie. Je ferai semblant de t'oublier, mais mon amour pour toi restera à tout jamais gravé. Avant que le jour ne vienne saigner ses dernières gouttes orangées, est-ce que la rivière de l'humanité aura de niveau augmenté? Le suicide. Le tonnerre ronde dans sa tête. Elle a perdu le cœur à la fête. Les yeux dépourvus d'émotion. Voici sa dernière mission. Elle a une larme qui coule. Autour d'elle, son avenir s'écroule. Pour ne plus rien ressentir, elle a décidé de fuir. Son sort est déjà scellé. Trop lourd à supporter, elle sera l'assassin de sa souffrance. Son cœur si fragile est en errance. Le temps d'une soirée où tout a basculé, sans cri égard, loin des regards. La corde au cou bien accrochée, dans le vide son corps s'est propulsé. Trop tard pour descendre. Le bruit d'un craquement se fit entendre. Ce drame aurait pu être évité, mais personne n'a voulu l'aider. Son heure est venue. Voici son dernier salut. Elle quittera à tout jamais vers un monde où dorment les regrets. Elle ne croyait plus en l'arc-en-ciel, ni à la beauté des hirondelles. La vie est comme une vieille pellicule de film. À nous de nous faire scénaristes et de pondre notre propre histoire. L'intimidation. Timide et renfermé, il redoutait sa première journée. Les yeux inondés de larmes, de leurs poings, ils en ont fait d'un drame. Ses lèvres tuméfiées de sang, ses camarades étaient si méchants. La peur sur son visage, la rage au cœur, il était leur souffre-douleur. Accablé par le mépris, son rêve d'enfant anéanti. Il souffre, espérant un nouveau souffle. La peur au ventre d'être rejeté, complètement rongé et déraciné, habite en lui tant de souffrances. Il préfère se taire et souffrir en silence. Il ne cesse de l'intimider, à chaque jour de la récré, terrible est ce fardeau. Ce secret bien lourd, et avec tous ses mots, trop jeune pour souffrir, trop jeune pour mourir, il pense à s'enlever la vie, il aurait tant voulu un ami. Impossible de tourner les pages du passé, lorsque le vent des souvenirs ne cesse de souffler. Prostitution et drogue. Son cœur accablé par le chagrin, le mal de vivre était son quotidien. Une première injection lui a été proposée. Peu à peu, son univers a basculé. Sans cri égard, elle se détruit. La drogue maintenant, complice de sa vie, marchant vers un chemin sans retour, c'est le début du compte à rebours. À chaque fois, elle jure que c'est la dernière dose, son héroïne, son apothéose. Lorsque vient la nuit, elle sillonne les rues.
poitrine en évidence et à moitié nue. Si jeune pour souffrir, si jeune pour dépérir. Maintenant, elle doit se prostituer pour continuer à consommer. Les salauds apprécient sa présence. Elle leur procure un plaisir immense. Souillée et violentée, c'est de cette façon que tout a débuté. La triste histoire de cette fille de joie, dans un univers où elle se noie. Son corps, elle le vend pour de l'argent, mais espère un jour fuir ses mécréants. Pour toi, je serai une tour et te protégerai des dieux cendrés, des glaciales remous dans ce monde devenu complètement fou. La violence conjugale. Il a perdu la raison. De sa haine, il en a fait sa motivation, en martelant son doux visage d'une attaque verbale, accompagnée de la rage. Mais elle ne disait rien, souffrant en silence. Jamais elle ne s'est plainte. Elle retenait souvent ses larmes, en espérant qu'il dépose ses armes. Il l'a frappé si fort, sans aucun scrupule et sans remords. Elle le suppliait d'arrêter. Mais il préférait continuer. Meurtrie, elle n'arrivait pas à le quitter. Vulnérable et seule, elle ne pouvait pas riposter. À l'occasion, pour se faire pardonner, il lui offrait des fleurs et lui promettait de ne plus recommencer. Cachant ses bleus, elle devait faire bonne figure, ne voulant pas que ses amis sachent ce qu'elle endure. Elle voulait mettre un terme à cette souffrance, espérant se refaire une nouvelle existence. Noyée dans l'horreur, terrorisée par la peur, ce soir, ce fut un coup de trop. Sur le sol, le sang coula à flots. Pourtant si fort, elle a crié. Elle a crié. Il décida quand même de continuer. Une proie facile pour se défouler. Son corps s'en est allé, coupable de ne pas l'avoir quitté. N'oublions pas que l'enveloppe corporelle n'est qu'un simple véhicule, que la beauté provient principalement de celle qui le conduit, c'est-à-dire l'âme. Problème de jeu. Quand le mal est insoupçonné, l'incapacité de s'arrêter, quand vient le temps de jouer, tout peut basculer. Perdant quelques sous, aussitôt il retente le coup. Si proche de la faillite, peu à peu son avenir s'effrite. Profitant de la vulnérabilité des gens, en siphonnant tout leur argent, très peu de gagnants, beaucoup plus de perdants. La chassesse est de pouvoir s'arrêter, mais la dépendance est bien trop ancrée. Maintenant, il éponge ses dettes, noyant son chagrin en faisant la fête. Le désarroi d'un homme brisé, le cri d'alarme d'un homme endetté. Ses vrais amis veulent l'aider. Il faut qu'il arrête de jouer. Aveuglé par le déni, il perd le contrôle de sa vie. Refusant de quitter cette dépendance, se creuse en lui un trou vers la souffrance. Certains cœurs sont semblables à des puits sans fond. Tout ce qui est mauvais s'y colle, et tout ce qui est bien s'y engouffre. La pédophilie. Aimer sans être aimé, perdu sans être aimé. Le strident cri du silence est de loin plus douloureux que le doux murmure d'un hurlement. La solitude.
confiné entre ces quatre murs, résonnent en moi de sombres murmures. J'entends au seuil de ma porte le vent qui fait valser les feuilles mortes. J'espère voir le soleil plutôt que la pluie, pour retrouver cette brillance perdue dans la nuit. Le temps m'a dévoré comme une proie, gridant au passage mon joli minois. Rêvant d'un monde meilleur, mais seule la noirceur domine mon cœur. Sommeille en moi un volcan prêt à exploser, qui bientôt crachera son venin endiablé. Des étincelles sous la lune argentée, au beau milieu de ce ciel étoilé, j'entends le bruit sourd du silence, où ma plume s'épanche sur les mots de l'absence. Je garde clos le volet de mes yeux, afin de rendre impossible toute vue sur mon âme. La mort d'un être cher, perforé dans le silence de la nuit, aucun souffle, aucune vie. Sous un voile léger mortel, se dessine cette poussière éternelle. À nos portes l'attirail de la mort, planant sur la surface de son corps. J'aurais voulu t'adresser un sourire. Tu es parti trop vite sans prévenir. Ta mort te guidera vers un nouveau voyage, un passage vers d'autres paysages. Il restera de toi pour l'éternité une rose oubliée qui n'est pas fanée. J'entends murmurer ton souffle sous le vent. Un jour, je te retrouverai. Mais pas maintenant. Tu m'as laissé cet amour en héritage. Ce soir, je lègue ce poème pour te rendre hommage. Peu importe si votre cœur est lézardé par le passé, ne le laissez jamais lever le nez sur un fragment de bonheur que peut lui offrir l'infinité. Mon phare, refuge unique et dernier espoir, aussi sombre que la mer noire, je voudrais que tu sois mon phare pour illuminer le bleu de mon regard. Mon muscle d'amour, assiégé par la haine, à mes pieds, la tristesse se déchaîne. Dans les abîmes de minuit, sois mon foudroyant prince de minuit. Gardant en moi la tendre pensée que mon âme pourra ressusciter. Tes yeux m'offrent un tourbillon de lumière, dans ce clair-obscur, je me perds. Sois mon soleil quand mon ciel est gris, emmène-moi en voyage vers une nouvelle vie. Sans pudeur, je te dédicace mon cœur. Fais-moi frissonner de tes filets de bonheur. Si les rois de la démence barbouillent les murs de votre esprit, empressez-vous de voir un trouble de la conscience. L'espoir d'un monde meilleur. Au visage voilé de tristesse, je partage ce poème. Imbibé de tendresse, je suis la lumière qui éteint l'obscurité, offrant de l'empathie à ces gens déracinés. L'espoir de demain apportera de l'or. Soyons positifs et demeurons forts. Les malheurs dont ils sont la proie, viendra un jour cette douce et formidable joie. Un rêve de bonheur qui souvent m'accompagne, des champs ornés de roses d'une douce campagne, soufflant de l'amour dans le cœur des mal-aimés, nourrissant ces âmes perdues et délestées. La peur a convoité leur innocence, la pauvreté a volé leur enfance. Le courage, cette bataille quotidienne, en nous, pétrissant à chaque jour de sa peine. Lorsqu'un flot de désespoir tente de se rendre maître de la surface de vos yeux, appelez à l'aide un servant mouchoir qui saura vous assécher en moins de 2. Torture. Impuissant devant cette scène d'horreur, au sommet des abîmes, enduit de terreur, se traîne au combat sur ses genoux sanglants, en dessous de la peur et marre de sang. L'hémoglobine giclant de son corps, quittant la vie où se trouve la mort. Les vagues rouges font trembler son âme, au creux de l'enfer, les tentacules le proclament. Effroyable créature, s'étalant sur la nuit noire, infiltrant ses neurones, c'est le désespoir. Tableau désolant, des humaines douleurs, sa chair pendante, dévorée de l'intérieur. Les mots sont identiques à des marteaux, surtout lorsqu'ils viennent percuter les cordes sensibles. Pour toi, cher auteur, je t'accompagnerai pour un grand voyage, ferai naufrage sur ton rivage. Dans le creux de ton oreille, je te murmurerai de doux fantasmes à te faire rêver. Plus profond qu'un océan, main dans la main vers le firmament,
Je me perdrai dans l'iris de ton regard, dans ton âme, à l'esprit fuyard. Tes yeux de braise allumeront le feu, réveillant en moi une déesse des dieux. Dans la pénombre de ma noirceur, germera cette fleur, grâce à toi, cher auteur. Si je m'infuse le cœur, dégusteras-tu ces multiples saveurs? Si j'en dévoile l'intérieur, observeras-tu ces diverses couleurs? La tristesse se bouscule les aiguilles du temps, d'un mauvais jour glacé de sang. Mon cœur noyé de chagrin sans fin, je rêve de l'horizon et d'un doux lendemain. Espérant une vie à l'eau de rose, d'un bonheur sublime et grandiose, insuffisant mon divin sourire, préférant t'abreuver d'une autre chérie. Étendu sur ces vagues absurdes, profondément dans ma solitude, mon silence, l'écho de mes pensées. Malgré cet amour que j'ai pu semer, les jours se suivent, et tout recommence. Les battements de mon cœur ne font que résonance. Depuis les mots de mon enfance, je dis adieu à l'espérance. Le mensonge. L'écho d'un mensonge, dans ce chagrin, je replonge. Mon esprit est torturé, je ne peux me libérer. Mon âme écorchée est en pleurs, m'éclaboussant dans sa noirceur. Constamment les mots me blessent, mon cœur a ses faiblesses. La trahison, je connais, comme une blessure qui renaît, armée de ses dents acérées, suffisamment profond pour déchirer. La confiance se puise dans le regard, forgeant son chemin dans le brouillard. L'espoir se trouve sur mon passage, laissant miroiter un doux présage. La peur, le parfum de mes peurs, j'en ai fait ma demeure, telle une fleur bouleversée, meurtrie et fanée. La douleur me suit de près, me causant bien des regrets, coincé dans le malaise du silence, détruisant ma patience. Dans mes veines, mon sang coule à flot, au rythmique sans rouleau. Je dicte tous ces mots, le murmure de mes mots. Asphyxié par la peur du lendemain, j'espère enfin retrouver le droit chemin. Le chagrin, il pleut sur l'eau des océans. Ce chagrin, emporté par le vent, peu à peu mon cœur se noie. Cette sombre tristesse viole mon moi. Mon muscle d'amour est si lourd de peine, ancré par cette douleur surhumaine. Des larmes de sang de pluie, je me vois anéanti et sans vie. Je perds ma force et ma frénésie, comme une étoile filante, au son de la nuit. Des minutes et des jours sans soleil, je rêve un jour d'un doux réveil. La vie, difficile la vie, quand elle s'écrit sur ordonnance. Difficile la vie, quand elle se lit sur le visage de la souffrance. Mais quand je suis ivre de tourments, je ne meurs pas faiblement. Lorsque l'espoir me fait défaut, je trouve une façon de penser mes mots. J'écoute le silence me murmurer une douce mélodie pour me faire rêver. La douleur, c'est le point de rage qui vient constamment défier mon courage. J'espère marcher vers la folie, et ces soleils en dépit de tout. Mon esprit demeurera en éveil.